gacéine Tommy done seo in airport blog lia arisha nov agus Tommy le Bert cáirde nua Tommy le Moza Emer Dígurt Emer Steve Galéir agus Moza Emma Dígurt Emma agus tá an túr going trúr dlú cáirde Tommy's ag dul in nov go dí an iruath tír nua doing fad an iruath agus Tommy's ag dul chuig an príomh chathair chuig Oslo so tá an etil sin gá or a clic agus Tommy's ag tú go mór leis. Tá sé Lá Fhéile Phádraigh in nub so Lá Fhéile Phádraigh sanna díobh Galéir. Cuaimar trí chathair bla clia maidin an slí an seogadtí an airport agus bhíomar im lá clia hart uair ribh na parád so chunig mar anna chuid daoine ann ag caithfh glas agus bhí siad rigged an parád so bhí siad áí ar fad agus inis Tommy ag bordal so Tommy ag bordal thar sin so caithmíid ag macht cíimíid an sin hu. Tommy's Galéir ina síle céile Tá an té agus an cafe séir an asca fécin an baile cosúla seo agus aithníonn siad an copa an coma Tommy's sucker Tommy done show in Oslo ach tá Emma graimethe ag an sládáil níl si tríd go fóil ach Tommy tríd so slán Emma bhíag saoil deas go Fuair an train go leor na cathrach hí an costas san áibh sa feas Oslo cuim si an pas seo go leor na hús díal spéise agus an túmpar omláin An costas a raibh an bas feicd 8 nóra is dahad a ba 60 euro. So gacéine mátá sibh ag smaoinemh cad a cosníon seomra mar seo ina Oslo. Bhí sé seo 100 euro trucha a ggur 3 ihe gur an túr going agus tá na túr labba going agus tá roiirc a going. Tommy de leir na cathrach an seo comá. Tá íbhar dul isteach sa léiris. An rud tátíí. Cad atá an sin íbhar? Tá céann ar aon nós. Ó, céir even an cé. Ja, buchas is ja. Ó ja, lehers mar sin de. Look, sure flag. So I will meet Tata, Carlini. Tommy coat, well, Tom coat. Mission freshen over to Tata. Good talk. Emma. So seo é ar gcéad mhíle an seo san iruath. Chostigh sé sin Galéir agus na deochanna coma hart ar 85 euro. Ach, is fiú mar tá ochras an down ar so Tommy contas nu. Is evening a bheith ag fécint típal na holbharga nóir Tommy's haar leir agus tá sé cós múl. Cé bhéad a cosníon rodí. Ó, sin 8 euro a ggur cáis. Cara euro dig. An fiú é? Is fiú. Tar éis ar méile cuamar ar go dtí ar nóstáin chun colla má a áil. Steve maidin ó Oslo, Steve! Where's Steve? Colla salta ar maidin? Colla fáb gomsa, so Tom ring the pub. Oh, perfect. Mi sé cuma. Tommy's I gafe beag atá in aice leis an óstán an seo. Tommy den seo tuis go bhfuil marga ag an óstán go bhfuil fithe fáin géad as an bricfásta ar maidin. Ba tá tuig fanach an óstán, so Tommy den seo ar maidin le rod álainn. Slice pastry? Yeah, slice pastry, tá caramellin, agus cafe sú, isca, agus tá sé có nua aimse, tá an rá leis an áil seo tá sé cíbing. Tá
Táimid I lár na cathracha inis, lár chathair Oslo, agus táimid ag tosnú an lá le siúlóide. Mé féin Emer, Emma agus na mílte daoine eile atá an seo é an grúpa. Bhí sé sé an aisce agus tá sé dír chun tosnú. Ba slí úntaach é an tros seo chun ólas a áil faoin gcathair. Chunnig mar an sean chathair, an fiúard agus hallan na cathrach, an áit ina runtar dúis nó bellna síochána gach nullag. Cé go raibh an ferganam seo anna sean aisinta taobh a mu, bhí sé go híoming agus códathúil taobh isteig. Tá mí tar éis srise an seo go dtí an daon iarsmillin, so tá sé seo díreach lasmuid an chathair. Muséim atá ann agus tá sé lasmuid faoin air, taspáineann sé Oslo agus an iarua doing mar bhí sa sean aimsrí. Agus tá sé stairiúil, tá an altarach go híoming, so táimid an seo is sean bhaile tradiisiúnta ón iarua agus féicimid inis. Cáiletáiste an sin Emer? Ó! Siúláid agus na seán a haighaidh tá licor sin, tabhac agus mar sin le. Álainn. Díagúid Emma. Cáiletá seo, Maithú! Ní leabhar an Emma a chuid gaeilge, tá sí sáte. Ach leabhar an Emer a chuid gaeilge, mar bhualamar I gláiste an saoirc gláiste gaeilge crú. Agus an sin rinne sí céim as gaeilge, so tá an tá orm. Tá gach teachan seo déanta as aimid. Tá sí anna tradiisiúnta mar daolíomar an nómh ag an tros siúlóide. Go raibh an chathair go léir déanta as aimid, Oslo, ach roigh sé hera uair 10. So, sin do greite. Agus an sin rinne siad Oslo nua. Tá sé códeas chun bheith an seo san nádúir, san iarua, mar tá clú agus cáil ag an nádúir tá an seo, agus táimid ag lurg staomh tuirt, agus staomh, agus sin agus anna tradiisiúnta ó chuaigh ceapam ó tuaisceart iarua, agus tá sé going an seo féchar seo. Tá sé go geal. An bhecinn si bheith taspáinnig bhéis díobh tá sé go híoming. Táimid fós sa pharc sa déon iarsmillin agus is fiú é má tá cúpla lá agat an seo in Oslo, má tá simime go sa stair go háirtha an stair bhí ann timpeall na tír ar fad agus mana bhfuil tú ag dul go dtí cathracha nó na háiteanna eile an seo is fiú teacht an seo agus fécinnt ar piasa stairiúil. Dar nóig bheoch an áit seo buintach leis na Lochlannig, féicear an long seo. Hey! Lochlannig! Foréir tá muséim na Lochlannig dúnta faoi láthair ach tá an áit seo ceart go leor comma chun an staire ag. So táimid ag cafe san iarsmillin agus fuair rud anna tradiisiúnta sin waffle le cáis down tá sé cuisamh te. Cáis down agus súp.
So fécinn sé an at ar fad ach táimid chun I roiint idir an chuaigh. Leis an sumh agus an cáis. Cúla mé go raibh sé seo an láidir. Well, cúla mar éis sin ó cara níos gur má go cara agus níos. Níos mó cáis. Sin aigna an as. Neadar an bhfuil an ann an cáis lásta? Ó, beidir nach raibh golóir agat. So, tá mí sé chun é riad inis agus chuirigh mé an a good cáis é. Tá go bhfuil an cróga. Tá sé ceart golóir. Tá sé go bra. Is ag Gimbal Park Gimbal agus ba aíonn tour. Well, ba delivór é Gimbal chorach a chuid aíonn an seo sa park seo agus tá sé cuiasach as an stíl a bhí aige. Tá na delva seo go léir de friúil agus an as ar fad ach sa múd ar éonós agus tá sais obelisk taobh hir dom an seo. An himúil. Deirtar go cuireann na delbhathe an seo céime na saolta in úldoing. So tosníonn siad nuair atá siad anna óg, leanamh atá ann agus an sin páiste beaga, páiste móra, daoine fásta agus mar sin de. Chachamar an tróna ag siúil timpeall roimh an danéir a fháil I mílean téalanis. Tá míad ag críochniú oíche álainn eile an seo in Oslo le deoch an seo. Santa Colleen.